Могілкі — месца на мяжы. Тут сустракаюцца жывыя і мёртвыя. Ну, человек на 100 лет старше меня был. Жывыя глядзяць на мёртвых, а мёртвыя глядзяць на жывых. Чатыры браты было і дзве сястры іх было. Поехала искать мужика у Минск, а ей прямо сказали, что не ищи, выходи замуж, его уже нет. Так вот и говорили тогда, что это самое, большинство вот наше это у Куропатах. Свечечка бабушкам поставлена. Яны ўсе тут на месцы.